Mi ci kɛn ɛ kuel, mi ci kɛn ɛ kuel, mi ci kɛ piɛk, ɛ jɛ dee ni jɛ ni guamɔ, ci kɛ piɛk, ci wä ni ci piɛk, ci riɛk tuɔɔk, mi ca ni lɛ. Ci Yecu kuäär mi ni. Walɛ ca kɔn mi dee kɔn rɔ kulɛ luäk i̱di. Ɛn mɛn kuec jɛ wä yɛn i̱ bia kiɛt ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ŋa̱c ɛn ɣöö ba ŋa̱c mɔ cɛ ta̱a̱ mi ni bä ti ŋuan i̱ bä kɛ bä la̱t. Kɛ ɣöö tëë ti ŋuan täämɛ ta̱a̱ kɛ pec da̱ŋ wäl rɛw. Pec da̱ŋ wäl rɛw. Pec da̱ŋ wäl rɛw tëë go̱o̱r yɛ ɣöö ɛn raan ti kɔn yɛn yɛl i̱ bä ni mi nan derɛ wä raan kɛ pec kɛ. Cu ni cu go̱o̱r mi ni. Ɛ ji̱n täämɛ ciaŋ mac. Ɛn täämɛ ji̱ riɛk kudum duɔk kɔ mäni ɛn täämɛ ta̱a̱ kɛ riɛk kɔ. Ɛn täämɛ there is a conflict, there is a problem. Liŋ yɛn ɛ kɛ ɣöö lɛ ŋu bä kulɛ bä lɔ kɛ lɛ ŋu banɛ lɛ lɔ kä man di̱t ni kɛ diaal cikɛ ben kɛ ɣöö man di̱t ni bä yɛn puɔ̱nykun te yɛn ciëëni ca duel gɔ̱r ca gɛ. Yɛn kɛ bä cia man di̱t ni cia kɛ moc kɛ riɛk. Kɛ ciöt Yecu kuäär mi riɛk. Wa ci yɛn man di̱t ni. Ɛn i̱ jɛ wä kɛn duɔ̱ɔ̱ni mɔ cikɛ ben ji̱ mɔ bä kɛ gɛr i̱ kiɛn ti ŋuan go̱r kɛ taliponi lak kɛ ti ŋuan kɛn lo̱k wä lak kɛ wä wä ni ɛn nɔmɔ bä wä riɛk. Kɛ ciöt Yecu kuäär mi riɛk. Ruacni kɔn ya kuɛn mi nhiam, ruacni kuɛn ni cok wäl bäth wäl. Riɛk kɛ ruacni mi ca la kɔn mi thiak lɔ. Kɛ thok Nuäärä wa̱i̱ni. Riɛk. Lo̱k na. Mi lo̱k ram. Ni puɔ̱nydu la ya lo̱k mɔ puɔ̱nydu. Ciɛ car wä kɛ ruac. Ɛ cäŋ mi ciɛ nɛn, mi ciɛ nɛn, ɛ ciɛ nɛn i̱ bɛ kɛ jɛ duɔ̱ɔ̱p mɔ. Kä lo̱k i̱ jɛ. Puɔ̱nydu kɛ li̱w ɛmɛni bi kɛ puɔ̱nydu la rɔ̱diɛn ɛ tekɛ kam bi jɛ. Ɛ tha̱a̱ŋ bä nɔmɔ tëë gɛr mi te puɔ̱ny bä lɛm puɔ̱ny nɛn nɛn. Ɛ ni dhuraar kɛ kɔn ji̱ jiɛn bieyni kɛ lakin ɛ put. Kɛ ɣöö ca kɔn jiök ni ca wä tiɛɛl kiɛ nyier. Ca wä no̱o̱ŋ kä tiɛɛl kiɛ nyier no̱o̱ŋ kä. Kɛ ɣöö mi lo̱k duɔ̱ɔ̱r ɛ cäŋ ɛ ji̱n kur rɔɔd mi ci rɔɔd ɛ lɔ̱ŋ ɛ ci rɔɔd ci kuäär wi̱i̱. Mani cɛ liŋ. Mi lo̱k i̱ jɛ ɛ pic ɛ lo̱k duɔ̱ɔ̱r ci rɔɔd a kur. Kɛ ca kul wɛnɛ ca wä kä nhök. Wa kum mɛ dueer diaal. Kum mɛ dueer diaal. Kɛ ciöt Yecu kuäär mi di̱t. Ca kɔn thiec ni ciaŋ gua̱th ti diaal ti nyarɔ̱kiɛn. Ɛŋa raan kuar Yecu? Ɛŋa raan kuar Yecu? Jesus ɛ rɛydä. Jesus is inside, walking on the outside. Jesus tëë rɛydä kä lätdɛ raar kä ci diaal kɔn gath. Lakin tha̱a̱ŋ bäni in Jesus tëë rɛy duɔ̱ɔ̱r. Gak duɔ̱ɔ̱r mɔ te puɔ̱ny duɔ̱ɔ̱r mɔ ci lɔcdu thiëŋ ɔ, mɔ ci waŋdu thiëŋ ɔ, mɔ ci ca̱ru ciɛ thiëŋ ɔ. La Jesus ɛ ya dukɛ rɛydu. Kä ji̱n i̱ ji̱ raan kuäär Yecu. Cakɛ ŋäc kɛ ni mi nan bä kɔn bä dɔ̱ŋ tëëk ni di can kal kuni kɛ can kɛ loc. Cia man ji̱n i̱ ciaŋ i̱ yuaar kɔn. Cia ni cia kɔn i̱ juɛt kɔn. Ya ka ka cieŋ ni ciaŋ. Ɛn walɛ bä lɛ wä duel kɔn. Thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa mi dee la̱t ɛ bä. Ci ni ci go̱r bä di. Ɛ wanɛ ji̱n mi ji̱n gat mi tɔt, mi ji̱n ram mi ji̱, mi ji̱n ram mi tɛ̈ gaak, mi ji̱n ŋuɛt. Gak kɛɛliw ɛn ko̱r ɛn ɣöö dee bɛ riɛk mi dee tuɔɔk tëë kɔn diaal ɛ ɣɔ̱ɔ̱n. Mi te ni ji̱n cieŋ kiɛ te ni ji̱n rɛy duɔ̱ɔ̱p kiɛ jäl ni ji̱n kiɛ ti kä kilath bä tëëkɛ mi dee lɔcdu lo̱k mi dee ji̱ ben ciaŋ derɛ ji̱ kä gɔw ti dee la̱t derɛ kɛ ben. Ciɛ dee luŋ. Tha̱a̱ŋ mɔ ni wut kɛl ni cɛ wä ni raan mɔ cäŋ ram mi jäl ji̱n kɛ di̱i̱ni kɛ bi cia rɔɔdu. Kä bi̱i̱ bi jäl kɛ jɛ tɔ kɛ di̱i̱ni ti lo̱ki. Cɛ wä la wä ji̱ di mi daak in gua̱a̱th. Ca kɔn jiök inɛ mi nhiam ŋa̱cnɛ jɛ ɣöö puɔ̱nydɛ ɛn Jesus mi kɛn kɔn rɛydan. Mi kɛn ran kɔn jak i̱ kɔaar Yecu. Dee rik ti ŋuan dee kɔn kɛ jek gua̱n diaal i̱ kɛ kɔn thi̱n. Kɛ kui̱ mi ciɛ nɔmɔ gɔaa ɛ ɣöö ca̱r ni cia. Ɛ ɣöö mi ca kɔn ku cɔl ɛ pi̱c ala ji̱ kɔaar Yecu. Mi nan dee kɔn jaak gak. Mi nan dee kɔn moc kɛ ciaŋ mi jiɛk. Ɛ lɛ ŋu ŋa̱cnɛ kɛ. Ŋa̱cnɛ. Ca kɔn jiök inɛ ɛ Matthew. Matthew cok 5 bäth 25 amäni 26. Ɛ ɣöö jɛn mi cia gak yɛn raan I̱ käpɛ jiɛnɛ mi cia lat kam ni jiɛn da̱rɛ kä kɛn ɣöö rɛ luŋ. Wiaa go̱rɛ ni ti kɔ̱kiɛn bia nyuur kɛ kɛɛl bia lat. Kɛ ɣöö ca bi lar ji̱ ji̱n kɛ wee. Dee tha̱a̱ŋ nath lar mɛn mɛn wa. Raan mi cäŋ kulɛ kɛ luɔth mi ci cäŋ kɛ ji̱. Dee lɛ wä go̱r yɛ bä nuŋ ni yɛ kɛ ma ba wä ci dual. Ba wä ci dual ba kam bä go̱r wä ni jɛ. Kɛ ciöt Yecu Kritho ni ɛ yi nyɔk lɛ jɛr dɔ̱ŋ. Tëëkɛ man ni bi gaak. Ci gaak kɛ cäŋ kɔ. Ca rɔ dee rial kɛ kɛn buk duel bä. Cɛ wä ŋuɔlɛ duŋ mi thil i̱ wä i̱ cäŋ kɔ. Nyamɛ dee i̱ ŋuɔl mɛ go̱o̱r wä cäŋ. Liŋ kɔn i̱ duŋ mi ciɛ wä i̱ cäŋ kɔ. Ŋuɔ̱t ni ɣöö mi cäŋ mi dɔ̱diɛn. Dee ŋu tini. Puɔl ɛ jɛn inɛ. Warɛgak ji̱ Korinthian in rɛwdɛ in nhiam cok 5 bäth 7. Cɛ wä ram mi nɛn raan Kuäär Yecu. Ram mi ci tëk mi pay tuɔɔk mi ci jek. Ci tëk kɛ wal kɛnɛ ciaŋ yiëë kɛ wal cikɛ thuɔ̱k ci tëk mi gɔaa cɛ piny. Kɛ ci ri ci kuäär bi di̱t. Kä tëk mi gɔaa mi cɛ kulɛ ben. Tëk mi gɔaa bi ben kɛ cäŋ bä kä ruaadɛ. Lot nɔ ni diaal buɔ̱n jiɛc lät kɛ rɛw lätni kɛ duɔl lätni kɛ ŋuan lätni kɛ dhiec lätni kɛ diaal kɛ nyin naŋ mɛn bä kɛ lätni bä kɛ nyin kuany kɛnɛ nyin luaak. Nyɔk dämɛ yɛn cɛ wä nɛ ji̱n na nyam duŋ mi thil wä jal kɛ kɛ ni kä tin cɛ kɛ kɛ wal kɛ dee nyin nɔ go̱o̱r wä ji̱. Mɔ ji̱n nya wut ɛmɔ li̱p ŋä ɛ wanɛ. Bɛ wä cäŋ bɛ rɔ moc kɛ Babilon. Bɛ rɔ gɛr bɛ bi̱i̱ni ti puɔ̱n ɛlɔ̱ŋ kuɔ̱ɔ̱r bɛ bi̱i̱ni ti bi na nyiŋ kɛ bɛ kɛ wä la. Kä jɛn i̱ raan Kuäär Yecu. A wa̱i̱nɛ gak ji̱ lɔc. Cɛ wä la wäŋku la ka kumɛ. Kä bɛ luɔcku bä bɛ dil. Kä bɛ ji̱thku bä bɛ kɛ dil. Tëë ram ciɛ kɔn wä mɛ ci gak bä ɛ cäŋ ni mac ciaŋ ni. Ci wut kɛl ɣaar wä jɛ ni cɛ gak ram ni cɛ gak ram kä ram nan cɛ gak kɛ telefon wä cɛ kɛ telefon kɛ ram ni cɛ gak ram cuɛ telefon nan cuɛ yek cuɛ kueny nan cuɛ kɛ thin cuɛ piɛm. Ɛ cäŋ ni kädɛ wä lo̱c kädɛ ni kɛn ɛ ŋa̱c wä lo̱c kädɛ kɛ lɛ ŋu kɛ gak. Ɛ wa gak puɔ̱nydɛ ila wäŋku la ka kumɛ kä bɛ lɔcdu bɛ di̱i̱r. Kɛ ciöt Yecu Kritho. Wut kɛl kɛ cɛ gak cuɛ jɛ kɛ kui̱c wä yɛ kɛ cɛ kac. Kä cuɛ jɛ kɛ cuɛ mɔ kɛ cɛ kac gak. Kuan tiɛŋni bɛ jɛ ben nɔ bɛ thiaŋ bɛ thiaŋ lɔcdu bɛ thiaŋ rɛydu bɛ thiaŋ raar bɛ wä kɛn bɛ thiaŋ. Wut kɛl inɛ ca wä ji̱n kɛ ɣöö bi rɔ kulɛ lo̱k kɛ gak kɛ ɣöö bi gak biɛ jek biɛ jaw wëë nan biɛ jak gak cɛ bi cak tuɔɔk. Kɛ ɣöö mi ci gak mi ci gua̱a̱m gak na bin bi rɔ lo̱k i̱di. Ci wut kɛl cɛ gua̱th däm jɔk i̱di cɛ rɔ mun ɛn kɛ kɔ. Tha̱a̱ŋ kun biak jek ɣöö nɛ dɔ̱ŋ cɛ rɔ mi ci kɛ dee tuɔɔk. Lakin cakɛ wä mi na. Ri̱t nan cɛn kuɛn kɛ ruacni pɛli cok wä dhiec bäth kɛ niɛn. Ca wä luɔc ri̱t mi gɔaa. La lɛl mu la wä jɛ gak. Kä jɛn luɔc ri̱tdä mi jiääk la jiääk jɛ gak. Diɛw yɛn kɔn jɛ tëë kɔn. Nyɛ duɔth ti yuat. Luɔc ri̱tdä mi gɔaa la nɔŋ ma la wuc yɛ gak. Kä luɔc ri̱tdä mi jiääk la jiɛc yɛ gak. Tha̱a̱ŋ bäni mi ci gak yɛn raan mi ci raan la duɔ̱ɔ̱r. Ci la riet. La gak i̱ ba. Duɔ̱c jek. Mi nhiam kɛ bi nhiam kɛ ɣöö mi ci gak ci ku te rɛy gua̱a̱th ci na gak kɛ kä ci gak kɛ ben kɛ ɣöö gak ci cäŋ dee luɔ̱ŋ ni jɛ. Jam bi ci ciaŋ. Ɛ cäŋ ni täämɛ bɛ kɔn luaak kɛ täämɛ tëëkɛ bi dee kɔn bi luɔ̱ŋ bi ri gak. Tha̱a̱ŋ bä nɔmɔ naam ci tha̱a̱ŋ mi ci na tha̱a̱ŋ na gak la kɛn ɛ wi̱i̱. Ciɛ thuɔ̱k. La kɛn ɛ wi̱i̱ wi̱i̱ wi̱i̱. Kɛ wi̱i̱ ɛn di̱t ji̱ dee ri wi̱i̱ kɛ jɔw, dee ri wi̱i̱ kɛ mɔc, dee ri wi̱i̱ kɛ mɛr. Wi̱i̱ di̱t ji̱ dee ri wi̱i̱. Mi nhiam kɛ ɣöö mi ci gak kut thi̱n kä dee ri gak dee ri kut ja̱a̱r cɛ kɛ wä bua̱a̱r ɛn i̱. Dee ri gak dee ri päl ɛn i̱ raan kɔn Yecu mi gɔaa. Mi nhiam mi ca ila riɛk mi jiɛk raan kä ci gak cɛ lɔc cɛ lo̱k. Ca wä cuɛ mal loc kɛ ɣöö mi wi̱i̱ loc ni yɛ bi ko̱r kɛ tuɔ̱k. Piɛny ni. Mi nhiam mi wa̱a̱ ni mi dhil lɛl mi ca ila riɛk mi jiɛk mi jɔɔc mi lo̱k. Ɛ wut mɛ jɛn nɛ cɛ wä ji̱n käp rɔɔd cuɔ̱ŋ cɛ wä kuɛn kuɛn ni kä kɛl. Amäni wäl mi ca ila riɛk mi jiɛk raan kä yuɔ̱ɔ̱k kɛl. Rɛw, diɔ̱k, ŋuan, dhieec, bäkɛl, bärɔw, bädäk, bäŋuan, wäl. Mɔ bi lar kɛ kɔr kä bi ci wäl ci kä kuɛn. Cɛ bi ciɛ mi ŋa̱n bi lar mi ken rɔɔd mɔ ti gua̱a̱r kɛ wä bi ca. Ka̱n ŋa̱c kɛ ri da̱a̱n ni dɔ̱ŋ ci ɣɔn. Kɛ ɣöö ji̱n ɛnɛ mɛ ca ji̱ jiök ni mɛ ŋuc rot kɛ gua̱a̱k. Ŋuc rot kɛ gua̱a̱k kɛ ɣöö bi car kɛ ɣöö biɛ lo̱c ji̱n. Ŋuc rot kɛ gua̱a̱k kɛ ɣöö bi car. Ɛn ɣöö bi car bi kuɔ̱ny bi car ru. Rin nan bi car. Biɛ jaak päl rɔɔdɛ piny. Amäni puɔ̱ny ni wä bɛ rɔɔdɛ päl piny. Mɛ wi̱cɛ lo̱c rɔ mi ciɛ lo̱c. Tëëkɛ gua̱a̱th mi gɔaa cɛ dee ciɛ lo̱c rɛ lo̱c jɛ. Mi ciɛ lo̱c mi kɛ lo̱c. Kɛ cɛ dee ciɛ lo̱c mi duŋ mi te kɔn kɛ ka̱ny. Mi te kɔn kɛ gua̱a̱th mi di̱t gua̱a̱th dan. Dee ram mi gua̱n thieekä dee moc kɛ buɔ̱ɔ̱r dee yɛn ni wan. Mi nan dee lo̱k kɛ lo̱ŋ mi dee gak kɛ ji̱ a ci dee liɛp kɛ jɛ mi ca ila wä raan dee raan lɛ mu ma ci dee liɛp kɛ jɛ. Kä mi ci liɛp a ci ka da̱ŋ wäl ci kɛ kuɛn. Luɔc nan mi lo̱c jɛ dee raan jɛ luɔc kɛ kiɛ dee kɛ ti dee. Kɛ cɛ Yecu kuäär mi di. Wä jɛ la kɔn ka̱ny. Wanɛ mi ca ila duɔ̱ɔ̱r raan cuɛ luɔc immediately ni bi lo̱k luɔc jɛ ɛ dee gak. Ɛ duɔ̱ɔ̱k kɛ moc rɔɔdu ta̱ny cäri thiec rɔɔdu. Bi duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa ni jɛ i̱ dee luɔc jɛ. Tiɛm ni jɛ. Ruacni pɛli cio̱k 16. Ɛn ɣöö luɔc mi gɔaa wä jɛ. Kä luɔc mi jiääk jiääk jɛ gak. Duŋ mi nhɔk kɔn ɛ ruacni pɛli cio̱k 16 dee kɔn ɛ lap kä computer kɔn. Kɛ cɛ ni ci kɔn ni kɛ computer ni nhiam. Cara ɛ bi ci Kuoth ɛ kɛ ji̱ ɛ jɛn computer ni kɛ wan. Cua computer ni kiɛn diaal ti ji̱ kul yɛl kɔn ɛ man dal kɔn ni cua kul man la kɛ car in dan in car. Ko kɛn computer man dal kɔn diaal ti ci kɛ car kɛ kɛ rɔ kɛ. Ko mi ci curan mi ci gɔaa ni dal kɔn ni mi ci curan ram ci curan kɛ la bɛ. Kä mi kin ci curan kin la bin. Ɛ cɛn ni jɛ wä dal kɔn ni ɛ ci dal kɔn ram. Mi ci car gɔaa. Nɔŋni ruacni pɛli cio̱k 16 go̱o̱r ni jɛ wä ban la kä computer kɔ ŋuɔ̱t ɛ la bä la pal bä kä kudia. Cäŋ bä ben kä Rongai bä ji̱ Rongai bä ji̱ ruacni pɛli cio̱k 16 ɛ cɛn ji̱. Inɔ bä amäni ji̱ zima bä ji̱ bä. Kɛ cio̱k ni ci kuäär mi dit amäni ji̱ Kawangware, ji̱ Kawangware ba i̱ wä bɛ kɔn ji̱. Kɛ cɛ bä ŋuɔ̱t ɛ cam. Kɛ ɣöö bi nan gɔaa riet rɛw ni mi diɛn kɛ ɣöö bi ruac bi jiääk in den gak nan den a näk derɛ wä nan. Carɛ rɛwdɛ mi ca ilan ɣöö bi jiääk ɛ raan cɛ wä cäŋ inɛ. Ɛmɔ jiääk cɛ lar ɛ raan mɔ ji̱n puɔ̱nydu dee ilat bä mi ci gak. Ji̱n puɔ̱nydu ɛ Mi wi̱i̱ wä car ɛ biɛ jek wä nɛ ɣän bä dee lat. Mi cɛ gaak bɛ ji̱ luäk kɛ ɣöö ciɛ bi guic ɣöö jɛ ram ɣöö cɛ i̱ lam i̱ jiɛn jɔk. Kɛ ɣöö ji̱n kuäär mi ci gaak kɔ i̱ dee lat. Kɛ cɛ ni ci kuäär mi ni tha̱a̱ŋ kɔn ci kɔn a ji̱ ci kɔn a lät rɛy rɛy wal ram ɔ ram ɔ ma lat nɔmɔ kɛ jɛ ɔ ɛŋu lat jɛ kɛ jɛ ɔ tëëkɛ riɛk mi ŋɔ̱ɔ̱ŋ tëëkɛ bɛ kɛ jɛ. A ram lɛ ri duɔrɔ jɛn a ram kiɛ ciɛ ram. Kä mi ɛ ram derɛ duer kiɛ jɛ derɛ duer. Ji̱ Rom cio̱k 3 bä ni lar wi̱i̱ 3. Ɛ jɛn nɛy diaal cikɛ duer. Nɛy diaal cikɛ duer, thilɛ ram cikɛ duer, nɛy diaal cikɛ duer. Kɛn pa̱nykiɛn go̱o̱rkɛ pälikä kɔ. Kɛ ɣöö bi Kuran ni jiök ni diaal, mani ji̱n, mani ɣän, mani kɔn diaal, canɛ duer. Lunɔ a ram ci la go̱o̱r mi jiɛk ɔ mi ciɛ car bä ɣöö i̱ mani ji̱n bä ni duer. Bi ciɛ mi kua bä dee riɛk pälikä. Tha̱a̱ŋ bä thil liɛl mi keny rɔ liŋ yɛ ram riɛk kɛ rɔ kɛ riɛk riɛk. Mi gak ɛ ɣän mi ci ram la duɔl ɛ ci duɔl ɛ gat ma̱c malɛ diɛ bä liŋ kɛ liɛm rɔ jiɛn loc bä loc ɔ. Ɛ ram loc rɔ jiɛn bä mi dee gak ɛ rɔ. Ɛ ci ni ci kɔn ni ni mɛ la bɛ jɛ lɔk ciëŋ. Gua̱n di̱t kɛnɛ ma̱n di̱t mi ca ri̱t ca bä lat kä tëëk bi lo̱k raan ɛ cäŋ kɛ lo̱k ni gua̱a̱r mɛ cɛ lo̱k inɔ mi cɛ cop cäŋ bɛ kap bɛ no̱o̱ŋ bɛ cop kɛɛl mi cɛ cop cäŋ bɛ bä lat piny bɛ mar ni gua̱a̱r. Ji̱ luaak jɛn wä ni ram ɔ mɔ cɛ lo̱k ram ɔ mi ken yɛn ni lac ɛŋu dee ben gak ɔ mi ci rɔɔd moc cɛ rɔɔd ŋɔl piny mɔ mi nhiam mi ci wäl ci ri kuɛn kä cɛ i̱ gak wä kɛ jɔw mi jiäk mi ci wäl ci ri kuɛn. Wa loc ɔ nyin gak nan jɛl kɛ jɛ derɛ wä ram. Ci ri ci kɔn mi. Kɛnɛ wä mi rɔ ti wä la rɛw dɛ wä jɛn kuɔn mi dɛ mi ɣän däŋ kɔmɔ dee la kɛ ci la. Kɛ lɛ diɔt yɛ. Kɛ dhin diɔt yɛ. Ɣöö mi ci raan kun nɔŋ ɣöö raan ɣöö cɛ gaak. Kä cɛ ilat riɛk bi dee gaak derɛ nööŋ. Dee riɛk kulɛ loc i̱di. Ca kɔn jiök inɛ ni ciaŋ mi la ji̱ kɔaar Yecu ti te Yecu rɛydiɛn. Ti ca dap kɛ Yecu kɛɛl, ti ca jiɛc kɛ Yecu kɛɛl, ti ci Yecu kä kän kɛ ɣöö ci ga̱n i̱ di gɔw, ci tëk ëë wal kɛ thuɔ̱k, ci tëk mi tuuk bi pay i̱ tuɔɔk cɛ te thi̱n. Ca wä jɛn puɔ̱nykiɛn bikɛ car kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ Yecu tëë rɛydɛ. Ca kɔn thiec inɛ ca wä raan kua̱r Yecu dee ŋuɛc. Kɛ kuän mi a kuän mi gɔaa, mi̱eth mi gɔaa, mi a la mi gɔaa la thal. Min duel wanɛ mi walɛ wanɛ ma diri kɛn nyiɛk yɛ ŋa̱c kɛ thak tamam. Mi ugali kiɛ sukuma wiki kiɛ nyama choma kɛ bial kɛ ŋa̱c kɛ thak kɛ. Mɔ ci raan rɛy kɛ naŋ nɛ nɛ. Bɛ a muɔc mɛ wä tëë mi gɔaa la thal gɔaa. Ca kɔn wä raan kua̱r Yecu dee ŋuɛc. Ɛ thiec mi tëë kɔn raan kua̱r Yecu dee ŋuɛc. Yes, mi ŋuac kɛ mi̱eth, mi ŋuac kɛ mi gɔaa. Yɛn däŋ mi tëë ram rɛy kɛ gelɛ, mi ba ji̱ ma rɛy kɛ gelɛ. Derɛ ŋa̱c ɣöö ɛ ria̱a̱n ram dee ba puɔ̱nydɛ, ɛ ria̱a̱n mi gɔaa kiɛ ria̱a̱n mi ji̱. Kɛ ci Yecu kɔn mi raan kua̱r Yecu mi thil gak kɛ raan, mi thil ŋuɔ̱t ni ciɛŋ, ɛ kɛn ni di̱i̱t, mi cɛ rɛy kɛ Yecu, bi riɛk ŋa̱c ɣöö ram ɔ, cɛ jiɛn kɛ rɔɔdɛ, tëë kɛ Yecu kɛ. Rɛy ruacdɛ mi ruacdɛ jɛ ɛ cäŋ ŋeerɛ ni ŋa̱ wä carɛ. Dee ŋa̱c ɛ wä ram ɔ tëëkɛ mal tëëkɛ rɛ mal. Dee ŋa̱c ɛ wä ram ɔ tëëkɛ mi ŋɔ̱ɔ̱ŋ jɛ kiɛ thilɛ mi ŋɔ̱ɔ̱ŋ jɛ. Dee ŋa̱c bä ɛ wä ram ɔ i̱ näk Kuɔthɛ. Tëëk ci bä wä ɛ cä ri ci bä wä di. Wä rɔ̱ kɔn Yecu dee wä. Ca kui̱ wä nɛ, ca kui̱ jiök kä dee jiök yɛ. Ɛ wä ji̱n kua̱r Yecu mi gɔaa. Cɛ wä ɛn ta̱a̱ Yecu a thiäŋ rɛydu kɛ wä jɛn kɛ kui̱ rɛy ram. Ni ram mi thil Yecu, thil Baibol mi kuɛn nɛ kä thil Yecu mi palɛ. Rik nhiam, jɛn jiök yɛ mal, mal mi gɔaa. Ɛn ci kɔn raan thiec mi ci raan mi ci a lo̱ŋ raan ci raan lar mal. Ɛ cäŋ rɛy California la ŋa̱c rɛy California wä ji̱ ri gaa mi ci raan rɛy California. Ɛ ci rɛy California. Ji̱ kɔn Yecu ca wä rɔ̱ŋ kɛ ɣöö ba pua̱nykiɛn ba kɛ ŋi̱i̱c ni jɛn yɛ. Ba kɛ ŋi̱i̱c ni bieyni ti kɛn la, bieyni ti kɛn la pua̱nykiɛn ŋi̱i̱c kɛ kɛ wä ni kɔn Yecu. Ɛn ni kɛn la nyiɛm kɛ bɔ ŋi̱i̱c kɛ bɔ kɛ ni kɔn Yecu. Ɛn wala ŋi̱i̱c kɛ kɔn kɛ cɛ Yecu wä mi ni. Ko mi nan dee go̱r dee jal ma kɛ cɛ dee bɛ ko ji̱ sɛ ma nan dee bɛ dhɔk. Ca kɔn nyɔk thiec mi ci ji̱ gua̱a̱r ni kɔaar Yecu ni 121. Ni 121. Ca wa̱i̱ ni cɛ kɛ muɔ̱ɔ̱r. Wä dhil ram ni. Ram tɛkɛ ram ni. Ram tɛkɛ. Ku dämanɛ kueny jɛ ca ka̱m tuɔɔk mi jɛ kɛ jɛ gua̱a̱th ɛ dee kɔn. Tuɔɔk kɛ lɔ lakin kɛnɛ kueny kɔn. Ku jɛ ca ma ti conflict bä jɛ cu tuɔɔk rɛy jɛ. Ku jɛ bɛ kulɛ kueny ni jɛ nyam ku jɛ ni diaal ti ni cɛ bi kueny kɔn kɛnɛ kueny kɔn. Duŋdu dee kɔn lɔ ji̱n kɔn yɛn kɛ. Dee kɔn lɛ tëëkɛ gua̱th da̱ŋ ŋuan ti ca kɔn. Kɛ thok Nuɔ̱ɔ̱rä mi gɔaa, ca kɔn kɛ thok Nuɔ̱ɔ̱rä mi gɔaa. Bä kɛ mat kɛ thok Li̱i̱th. Kɛ ɣöö bi nyi̱i̱n ti dapä kä Nairobi ti bi kɛn kɛ kulɛ li̱i̱th. Kɛ ciöt Yecu Kuäär mi ni. Jɛn puɔ̱nydɛ mi ciɛ wä tekɛ riɛk, tekɛ riɛk ji̱ tuɔɔk rɛy duŋ gua̱a̱th kiɛ gua̱a̱th ti ji̱. Jɛn puɔ̱nydɛ la ji̱ lɛ a kui̱ci kɛ ɣöö ji̱n puɔ̱nydu ji̱ raan Kuäär Yecu. Kɛ ɣöö lɛ rɛw la kɛn tuɔɔk tëë mi la tuɔɔk rɛydu mi rɛydu ji̱ raan kɛnɛ mi la tuɔɔk raar. Mi nan nyan kɛ raar mi nan te rɛydu mi dee ŋa̱c kɛ Kuoth mi dee jek kɛ Kuoth rɛy jek kɛ jɛ kɛnɛ mi nan mi dee nɛn kɛnɛ mi kɔn raar. Ji̱ thiee lɔcdu dämɔɔri kɛnɛ nyiemɔɔri. Cɛ yi dämɔɔri cɛ bä la cɛ wä mi nhiam. Cɛ wä compassion. Ni compassion. Compassion mi ci ran tiɛnɛ compassion kɛ thok Nuɔrä. Thok Nuɔrä mi ku dak ni jɛn la thok ya. Thok Nuɔrä mi dak ni jɛn kɛ word ni kiɛ di ni jɛn kiɛ Nuɔrä yɛn ni. Ko̱r a riet ni ca go̱r compassion kɛ thok Nuɔrä ca go̱r ni. Kä bi love ku la love. Mi compassion mi ba nhök. Bi love ku la lɛ ŋu. Kuanɛ kɛ nhök kɛ thok Nuɔrä. Thok Nuɔrä dan diɛ lɔ. The love thing, the love thing, the compassion thing, the love, I love you and all those. All of them, they are inside. Nyi la wa ni Kiswahili. Ɛlɛ nyagɛlɛ, ɛlɛ nyagɛlɛ bakɛ yɛ ko bɛ jɛ ben bi yɛ wanɛ mɛ bɛ yɛ kɔn di̱n kɛ thok nan bɛ yɛ di̱n. Habari yenu. Iko nini? Iko kitu. Ora kitu. Telefoni wa bɛ telefoni yɔyɔ. Ti kɛ mɛ kɔn ji̱ kɔn ti maa ti lɛ kɔn ran Yecu. Ti maa kɛ Yecu. Telefoni kɔn ruac kɔn kɛ kɔn mi ciaŋ kɛ. Ruac kɔn ni cäŋ Kuoth. Ŋäc kɔn ɛ wä tha̱a̱ŋ bä mi mi ci cäŋ Kuoth mi ciɛ yɔt ɔ. Kä ram ɔ tëë gua̱a̱m thil network. Cakɛ kɔn dee jek la wa ni Kiswahili ni. Kiswahili. Ɛ wa cäŋ Kuoth mi ciɛ yɔt cakɛ jek la wa ni. Mteja unataka kupika, atapatikana kwa sasa. Ɛ cäŋ Kuoth duri yɔt yɔt i̱ jek kui̱ ne i̱ cakɛ jek ɛ gäm. Kä thok Nuɔrä mi ca wä la jek. Kä mi ca kɛ jek ɛ wä tuɔk kɛ jɛ ram. He's one of the two. Either he is very far from the network, kiɛ telephone cɛ gäk. Ɛ cɛ ni cukwe mi di. Kä ŋut dee telephone dee gäk kɛ jɛ wä. Mi lo̱k wä bä ruac kɛ ram ɔ dee telephone dee gäk kɛ wä cɛ ruac kɛ jɛ. Ɛ cɛ ni cukwe mi di. Kɛ wä ŋa̱c jɛ jɛn puɔ̱nydɛ kɛ bä nɔŋ ɛnɔ cikɛ ti gɔw kɛ ti. teaching. This is exactly the same thing that how God gave to us. Kɔ ji̱n ka ji̱n rɔ mi yɛn a wee jɛ jɛ jɛ. Wee jɛ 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 jɛ. Wee jɛ jɛ jɛ. Ti ji̱n mi la kɔn kɛ. Kuoth puɔ̱nydɛ cɛ kɔn däŋ. Talpon kɔn ca kɛ bi jɛ kɛ ci kɔn wä cɔl kɔn Kuoth ci kɔn talpon kɔn ci kɔn. Because we don't have love. We don't have compassion. Ciɛ mi ni wä ram mɔ mɛ lɛ ni nɔmɔ kɛ jɛ wä kɛ ni jɛ kɛ ŋiɛt kiɛ jɛ lɛ. Kɛ cɛ Yecu kɛ ni bi nhiam compassion. Ɛ ti kɛ mɔ. Bi rɔ na pay gua̱n gua̱n kɛ ram. Bi rɔ na kɛ situation kɛ ram mɔ kɛ jɛ wä. Tha̱a̱ŋ mɔ ni la bɛ kɛ rɔ kɛ mɔ ni. Ya gat gat rɔ. Ɛ gua̱n ni kɛ jur. Jɛ lɛ gua̱n ni America. Thilɛ mi cam kɛ kɛ ji̱ pay tɔ. Gua̱n jɛ go̱o̱r yio̱w. Ti do̱ri jɛ kui̱ gua̱n. Mi talpon mi ca yɔɔdɔ la ya mac kɛ talpon ɛ wä there is a problem. There is a problem. Ɛ yɛ lar cari ɛ wa te wut wi̱ny. Tɛrɛ ŋa̱r a mɔ wi̱ny wan wä gɔl. Te wut wi̱ny jɛ kɛ Sudan. Cɛ wä rɔ wi̱ny. Jɛn ti cu wä cɛ border cɛ cross thilɛ passport. Ca yuk käp ɛ wut wi̱ny ɛ police. Ca yuk Sudan. Cɛ wä yes. Ca wä passport, passport alɛ. Ca wä passport yellow. Ha, passport yellow. Problem come, problem come now. Problem come now. Problem come now. Ka problem come, problem where, come from where? Ca wä problem come now. It be the yellow, be the corner, be the mafi, problem come now. Wä riɛk cɛ ben. Wan dit mɛ ca talpon yɔt dɔ kɛ bi jɔw ruac kɛ wan dit. Ni mal ca kɔn lat. Ya bak ya but ya ni ya ni. Ya kɛ bä. La nɔ ni mushkila kɛ ni ni jɛ mu te dio. Problem come. Problem come. Compassion. Compassion jɛ jiɛn wei. Kɛ wara kɛ wara. Ci nhɔk jɛ biɛl. Problem come. Gua̱n di̱t mi ci kal ni thuɔ̱k. Ku yɛn yio̱w la ka kuany kɛ. Yio̱w la ka kuany kɛ. Tëë gaw yio̱w. Ni cɛ tëë lo̱c ni lo̱c ku gua bä na lɛk ku gua bä ya lɛk. Gaw yio̱w tëë yio̱w la ka. Kɛ cɔ Yecu kɔn ni problem kam. Lakin ta wänɛ wä jɛn mi ti kɛ compassion. Diɛ ti ŋuan ti ni kɛ mi nhiam. Bi yi kɛ compassion. Kɛ yi ŋa̱c wä ramɔ dɔ̱ŋ kɛ ni dɔ̱ŋ kɛ lɛ kum ti jɛ. Biɛ rɔ ti dɔ̱ŋ gua. Kɛ cɔ Yecu kɔn ni rɛw ni mi ni ca kɔn dɔ̱ŋ na kɛ thok kɛ thok mɔ ca wänɛ kɛ ta̱a̱ nhɔkä mi gua. Ta̱a̱ nhɔkä mi gua. Ta̱a̱ nhɔkä mi gua kɛ thok kɛ ni ca wä kindness. Ni compassion, kindness. Ko kindness wa cäŋ ci tuɔɔk tuɔɔk kɛ kɛ mi yɔr lat wa banɛ wa banɛ wa mɛ. Ca wä jɛn mi te jɛn kɛ riɛk Puɔl jɛn a jiök nɛ kä ji̱ Rom cok 3 bä 23. Te wä ni diaal ci bä ni diaal ci bä ti ram mi te bä. Duŋ rom ŋuak diaal banɛ kɛ nöŋ Kuoth kɛ lɛŋu kɛ pal kɛnɛ lɛr kɛ kɛ ran. Mi nhiam compassion la nhɔk. Rɛwdiɛn kɛ ta̱a̱ nhɔkä mi gɔaa, kindness. Diɔ̱ɔ̱kdiɛn ca wä humility. Wä ni kɛ turia humility ta̱a̱ kɛ nhɔk mi gɔaa. Mual, mual, mual. Kiɛ ta̱a̱ mual. Ciɛ ta̱a̱ mual mual, ciɛ wä bi rɔ kap piny kɛ wä. Bi mual bi kɔc. Ɛ cäŋ tëë mi ŋuɔ̱ŋ ji̱. Tëë mi ŋuɔ̱ŋ ji̱ rɛy kɛ gua̱a̱m. Ciɛ bi la duɔ̱ɔ̱r rut, ji̱ luaŋ, ji̱ la duɔ̱ɔ̱r bi gua̱a̱m, bi ba lɛ jɛ. Kɛ kɔn diaal ka wä ni. Mi ji̱n tëë kɛ ta̱a̱ mual mual, tëë kɛ ta̱a̱ kɔcɔl, tëë kɛ ta̱a̱ bidä. Kɔc rot bi. Mi ci luɔ̱ŋ mi ciɛ la, bi ram mi ŋa̱c ni kɛ. Ca kɔn thiec nɛ, ca wä jɛn ta̱a̱ wä ni. Ta̱a̱ ŋa̱c tekɛ ji̱. La ya ŋa̱c tekɛ. Wä ram ma la dee thuɔ̱k kiɛ kiɛ thuɔ̱k. Kä ji̱n walɛ bi rɔ ji̱n moc kɛ ta̱a̱m walɛ. Bi rɔ moc kɛ ta̱a̱m diɛn, bi muɔl rɔ moc kɛ ta̱a̱m diɛn. Cɛ ya ŋa̱c kɛ wä jɛn la bi thuɔ̱k. Lakin wä ti kɛ ta̱a̱m kɛ ŋa̱c kɛ. La ya ŋa̱c kɛ ciɛ mi ala rɔ ŋa̱c nɔmɔ thuɔ̱k. mɔ. La kɛn ruac. Ni nyi gaat ti kɛ gaat ma tin thilɛ yɛ kɛ. Ca kɛ diw wä kɛn kueny kɛn wala kɛn wä duel yɛn mɔ. Tekɛ däman yɛn kɛn kueny, tekɛ duel yɛn, tekɛ gat yɛn duɔl. Ɛn gat kɔn mɔ bɛ ci na wä duel kɛ thilɛ mi ca cam. Bikɛ wä ba tok wä duɔl, bikɛ na muɔ̱ɔ̱ŋ. Bikɛ ti ŋuan bä kɛ lat ba kɛ duɔl. Ɛn gat yɛn kɛ raar. Lɛ ya diw wä ni ti. Cɛ bi la kɛn a wä cam duel. Cɛ na wä di yɔ bɛ jiɛn kɔ duel yɔ duel ti bɛ ben nyuur ni kɛ gɛ, bɛ ben nyuur ni tɔ duel, bɛ ben na wä ni gɔaa mi cɛ ni cam kɛ kɛ cam. Kɛ kɔrɛ cɛ na yɔ yɛn ŋu la rɔ la ni nɔ yɛn mi yɛ ka yɔ gɛ cɛ na yɔ kɛ ni la rɔ kama gɛ. Ca kam gɛ cɛ wä duel kɛ gɛ exactly jɛn kɛ tɔ cɛ wä. Cɛ kɛn bɔ cɛ wä jɛn bɔ jɛn bɔ mi ca kɛn. Kun wä gat jak mɔ na kɛ na na tɔ. Ram ni lɔ kɛn kɛn na mi kɛn rɔ rut. Ɛ kɛn ɛ go̱r bɛ nyɔk kɛ. Cɛ kɛn cɛ kɛ ta̱a̱. Mɔl mɔl mi kɔn. Ko cɛ go̱r ni mɔl rɔ rɔ. Mi dɔ̱diɛn. Ca wä gentleness. Ca wä wutdä. Thok Nuɔ̱ɔ̱ri di lɔ. Ca wä ciek mɔ ni ɛ wut pua̱ny. Ni kɔn. Ca la kɛ thok Nuɔ̱ɔ̱ri. Kiɛ ca la ba̱ny mi. Ca wä ciek mɔ, ciek mɔ ɛ wut pua̱ny. Instead of ba la kɛ thok Nuɔ̱ɔ̱ri wä i̱ jɛ di ciek pua̱ny. Ko wut, wut mi ca tar cäŋ Nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛ cäŋ naŋ Kuɔth cɛ a lat. Cɛ ni cɛ kuɛn ni. Kä man ni mɔ nyal mɔ ca kuɛn mɔ cɛ kuany ni cɛ jokɔ. La mɔ lɛ ni jal la jɛlɛ ni. Kan na kuri ni jɛ ni la tuare wut la kam jɛ jɛ la jɛ. Kam jɛ jɛ. Mi ca kɛ liŋ, mi ci kɔn ka liŋ, ɛ liŋ kɔn ni kɔn kɛ kɛ la ci kɔn Yecu gɔaa lɔ. Kaŋ ni jɛ ni nɛ i̱ nyal mi gɔaa mɔ jɛ lɔ wäŋ diaal puɔ̱nydɛ ko nɛn kɛ jalɛ kä ŋɔk kɛ jalɛ jɛn la mɔ kɛ wä ni puɔ̱nydu mi jal yɛ kɛ kɛ ko jɛn puɔ̱nydɛ tëë kɛ jal mi gɔaa tëë kɛ jal puɔ̱nydɛ mi gɔaa kä jal mɔ tëë rɛydɛ kä tëë raa. Kɛ ci Yecu kɔn mi di kä dee kulɛ ŋi̱i̱c di kɔn ci kɔn Yecu mi ci ji̱ thiaŋ rɛy dɔk kä thiaŋ raar. Amäni ram mi jiɛn gɔɔ mi tekɛ juey mi ŋäc Kuɔth mi canɛ bɛ gɔɔrɛ mi canɛ ram malɛ. Ba cu ŋäc mi wä ci Yecu cɛ ben kɛ na bi jɛ cɛ. Ta̱a̱ wut pua̱nyä mi gɔaa. Ri jɔk yɛn ca la kɔn na. Ca wä kɛ yiɛk bitdɛ. Kɛ yiɛk bitdɛ. Liɛp bitdɛ. Diɛw yɛ kɔn i̱ dee keny di dee kɔn gaat kɔn dee kɔn lat kɛ lɔc lɔ. Gaat kɔn i̱ dee kɔn di cäŋ di ben cäŋ di thilɛ bi cäŋ. Tekɛ liɛp bitdɛ. Ma ci cop ɛn ɛn la cɔk ben i̱ ben thi̱n la kɛ kɛn gua̱l kɛn kɛ ɣöö tëëkɛ ɣöö muɔ̱k mi ka̱n mi ca nɔŋ cäŋ mi ba lat i̱ ci nɛn go̱r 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 go̱r. Tekɛ liɛp bitdɛ. Mɛ ci man di̱t ɛ ŋa̱c ɔ man di̱t bɛ cu pɛth bä rik wi̱i̱ mɛ kä kä bɛ bi̱i̱ ni kiɛn kä gɛɛr kɛ kä moc kɛ mi yɛ ca̱ny bä ɛ cäŋ thilɛ rik ni ca̱ŋ kɛ jɛ. Ci wut kɛ la rɔ nɛ nɛ di kɔn ci wut rɛy. Kɛn ni cikɛ tekɛ ta̱a̱ mi gɔaa lo̱ŋ mi thil mi wä. Cäŋ ni gaat kɛn ci wi̱i̱ kɛ bä. Mi ca kulɛ ŋi̱i̱c kɛ ɛ manikiɛn kiɛ guanikiɛn i̱ cieŋ rɔ rin ŋa̱c. Duundɛ ɣöö gaat tɔ̱ cäŋ kulɛ ŋi̱i̱c kä South Sudan tɔ̱. Kanɛ kulɛ ŋa̱c i̱ bikɛ mi tëë ŋi̱i̱c kä South Sudan. Liɛp bitdɛ. Te kɔn kɛ liɛp bitdɛ. Ɛ cäŋ ci ŋuak ti cäŋ kɛ guani kɛn yal kɛ ni diaal. Te kɔn kɛ liɛp bitdɛ. Thiec kɔn Kuoth, pal kɔn kɛ kui̱diɛn. Kɛ ɣöö bi Kuoth bä kɛ dɔk. Kä dhi jɔak jɛn. Takɛ bä gaŋ ŋuan ti go̱rɛ bä cɛ bä kɔn. Kä ti ri kɛ kɛn ti kɔn ti la rik no̱o̱ŋ kɛ kä kɛn la rik ɛ rik kɛ. Ɛ cɔ ri cu kɔn mi di. Tëëkɛ rik mi ja gɔr kɛ thok English ni insecurity. Insecurity. Thil malä. Thil malä. Ca wä thil malä rɛy tuɔɔk ni. Thil malä rɛy tuɔɔk mi tëëkɛ mi ŋɔ̱ŋ ji̱. ɛ cɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdan cɛ cop. Thil malä dhɔra. Ŋɔm kɔn. Ko jɛn mi thilɛ wä mal. Mi thilɛ wä mal. Ɛn duɔ̱ɔ̱r thilɛ. Thil malä ɛ duɔ̱ɔ̱p kɛl mi nɔŋ kɔn mi ca kɛ mi rep mi kɔn mi ca. Rɛw mi diɛn ɛ thil liɛm. Thil liɛm. Mi cia rɔ liŋ yɛn raan. Tëë kä mɔrɛ kä mɔrɛ di̱t la wä nɛ ni ŋa mɔ cɛ rɔ liŋ. Ŋa kɛ mɔ cɛ rɔ liŋ. Kä ti rial. Dum dee microphone dee kä ti rial microphone. Dee kä ti rial dee kä ti rial mi a wä ŋa mɔ cɛ rɔ liŋ. Cɛ rɔ liŋ. What does that mean? Lot mɔ wä liŋ. Ŋa wä ŋa mɔ cɛ rɔ liŋ. Okay, ko mi cɛ rɔ liŋ mi cɛ rɔ liŋ. Mi cɛ rɔ liŋ, na mi cɛ rɔ liŋ kɛ jɛ, mi cɛ rɔ liŋ. Kono, kwe kwe kwe, ali, kwe kwe kwe. Na mi cɛ rɔ liŋ. A wa jɛ mi bi ni kun lɛ dɛ, bi lɛ dɛ ti jɛ bɔn jɛ kɛ jɛ. Ci kɛ rum, they are not speaking. Ko jɛ jɛ mi jɛ mi mɔ jɛ. Jɛn bɔ di wä wä bɔ wä ni wä bɔ kɛ bɔ cam gua. Ci wut kɛ kɛ wä ni. Ni ko biɛ wä dera bɔ Australia bɔ. Dera bɔ Australia. Dera bɔ Australia. Wut. Ca wä ni Australia ti English kɛ. Ti English kɛ ti ni nɛ gɔr man di ti na. Yɛn pua̱nykun bä yɛn lɔŋ. Kä mi ca wä da̱ŋ yɛn gaat ɔ, yɛn gaat ti ca̱a̱r bɛ yɛn gaat da̱ŋ. Ɛn lɛ yɛn. Now, wut ɛmɔ lat ni wut ni, there is something wrong somewhere. Kɛ yɛn pua̱nykun mi da̱ŋ yɛn gaat ti ca̱a̱r kä yɛn pua̱nykun bä yɛn. How come? Kuɛlɛ ben ni nɔ. Dee kɔn lar ram mi ciëŋ ɛmɔ cɛ rɔɔdɛ liŋ. Kɛ ci ni ci kuäär mi dit kɛ ɣöö ji̱n puɔ̱nydu ta̱a̱ mi ran kɛ ji̱ i̱ ca cak i̱ Kuoth ni wal mi ji̱n i̱ wur ni Kuoth i̱ cak ji̱. Then there is a problem. There is misunderstanding. Misunderstanding within yourself. Tëëkɛ wut mi ni ŋi̱i̱c ni la la nyier la ka duɔ̱c. La nyier la ka duɔ̱c nyal mi ti ni ci ni bi. Kɛ mi ci la yi ka mi ni la. Mana kiir. Cɔl ni kɛ Kiswahili ni. Huh? Oh, cɛ lɛ lɔŋ la kuɛ kuɛ lɔ. Now, kɛ wa ni a ni kɛn bil, ni ca kuk kɛn jakä bil, ni ca kuk wä kɛn jakä, mɛ ci lɛ bä duel, mɛ ci lɛ bä duel bɔrɔ kɛ jɔ. La ka duel yɛn ti cɛ rɔ. La ka duel yɛn pua̱nykun, go̱o̱r yɛn wä jiök yɛn Kuoth, ni ci Kuoth cɛ cak jiäk, ni bia luk rial kɛ gɔaa. Misunderstanding. There is a misunderstanding kɛn ram. There is a misunderstanding within yourself, and then that one automatically will lead you to the misunderstanding of one. If you have a misunderstanding with your husband or with your wife, there is a problem. Mi dɔ̱diɛn kɛl mi la problem mi kɔn nɔmɔ, ɛ bi problem mi kɔn rek. Ɛ gua̱n jiäkni, kɛ ɣöö gua̱n jiäkni mi cɛ rɛw ti nyam mi cɛ kɛ nɛ, kɛ ɣöö ji̱ ti kɛ insecurity, thil i̱ mal. Bɛ rɔ duɔ̱k go̱o̱r bɛ rɔ cuɔth rɛc. Bɛ jɛl mal ŋa̱n bɛ rɛc. Wut kɛl nɛnɛ, mashakil, one problem invite other problems. One problem invite another problem. Ci wut kɛl cɛ wä nɛnɛ, cɛ wä kɛl pek nɔ, cɛ wä jɛn problem kɛ, tëë gaat malɛ, tëë gaat waynikɛ, tëë gaat kuanlenikɛ, tëë kɛ yiëë man, kä rial nɔ, mi ci cak thok cɛ wä rɛc. Cɛ wä kɛn diaal bɛ kɛ cɔm. Kä mi cikɛ ben ŋuan kɛl, la ŋuan tuɔɔk. There is big problem. Kɛ wä gua̱n jiäkni ma cɛ wä ŋa̱c wä nɛ tëëk bi ti thi̱n gua̱a̱th mɔ mi cɛ ŋa̱c wä tëë insecurity thilɛ mal mi cɛ ŋa̱c wä thilɛ liɛŋ thilɛ liɛŋ cäŋ cɛ wä jɛn puɔ̱nydɛ bɛ rɛc kä bɛ ŋuak diaal ti ŋuan bɛ kɛ cupä da̱a̱k. Mi ŋuan yɛn wanɛ. Mi nööŋ mi ca kɛ mi rem mi ca kɛ kɔn. Ji̱n mi lɛ too much. Lɛ ti ŋuan lɔŋ. Ka yi wanɛ mɛ rin wanɛ mɛ rin mɛ kɛ ca rin mɛ kɛ ca rin mɛ. Mɛ ci ŋuan ti jɛ jal. Lɛ ruac jɛ wä ji̱n puɔ̱ny ti cuc. Ti cuc. You don't have rest. You have so many problems. You exhaust. La puɔ̱ny la pugɛ. Kam kɛ la kɔn a liŋ wä nɛ ŋak mɔ. Kɛ ŋak bi puɔ̱ny tuuk nɛ nɛ kɛ ji̱n kɛ liŋ jɛ. Ɛ mi ci puɔ̱ny tuuk nɛ nɛ kɛ ji̱n kɛ liŋ jɛ. Yes, there is mi thilɛ thilɛ kɛ liɛŋ. Mi thilɛ thilɛ malä. Mi gua̱n jiäk mi yɛ rɔ mat thi̱n. Dee kɛ diaal dee kɛ tuɔɔk. Ca kɔn kulɛ jiök ni ɛ Baibol. Ji̱ Ɛpɛthɔth ciök 4 bäth 8. Ca kɔn jiök ni, ca kɔn jiök ni yɛn pa̱nykun thiɛɛk rɔɔkun kä go̱rɛ ni ta̱a̱ malä mi gɔaa. Mi nhiam ji̱ Ɛpɛthɔth jɛn i̱ ciök 3 bäth 4. Cɛ wee yɛn pa̱nykun la dee kɛ lɔ̱ŋ kɛ yɛn pa̱nykun i̱ ba yɛ jek kä bi yɛn te rɛy malä kä bia run kɛ lɔr kä bia run thiëëk kɛ Yecu. Tha̱a̱ŋ mi Yecu ti kɔn, ti kɔn. Thilɛ mi bɛ ti kɔn. Ku ci kɔn a go̱o̱r. Ti cieŋ kɔn wä kɔn, ɛ ti ŋɔ̱a̱ŋ kɔn, ti kɔn a mashakil kɔn. Rɛwdɛ. Mɛthiw ciök 13 bäth 15. Jiök kɔn inɛ. Cɛ wä ti diaal kɔn ŋɔ̱a̱ŋ yɛ. Wä jɛ kɛ. Wä jɛ kɛ. Nöŋ kɛ Kuoth. Nöŋ kɛ jɛ. Nyuɔth kɛ jɛ kɛ. Kɔ bɛ yɛ kulɛ luäk rɛy ni kut diaal kɔn ti ŋɔ̱a̱ŋ yɛ. Diɔ̱ɔ̱diɛn. Cɛ wä ɛn ti gua̱a̱th ji̱ ti thi̱n ɔ. Cɛ wä lak ni ŋi̱i̱c mi gɔaa. Lak ni jɛ lar. Bi dee ji̱ bum, bi dee ji̱ lɔk. Wa ci ciek kɛ ruɛni. Wut kɛ. Wut mɛ jɛ ni nɛ. Jɛn ni nɛ ciek kɛ. I̱ gua̱n jiäkni. Ca thiäŋ gua̱n jiäkni. Thilɛ mi gɔaa mi lat ɛ cam. Ɛ cäŋ ca mɔ lat ɛ duɔ̱ɔ̱r cäŋ ci gua̱n jiäkni wuur kɛ nɛmɛ riɛl kɛ ri̱i̱ŋ kɛ ri̱i̱ŋ i̱ no̱o̱ŋ jɛ dhɔrɛ. Cɛ wä thilɛ ri̱i̱ŋ mi gɔaa mi gua̱n jiäkni kɛ man dhɔrɛ. Cɛ ŋua̱a̱ŋ. Cɛ wä cɛ ju käm duɔ̱ɔ̱r cɛ wä cɛ mɔ gua̱n jiäkni. Kiɛ ɛ man jiäkni. Kɛ cɛ ni cɛ gua̱n mi ɛ man cɛ wä man jiäkni. Cɛ jiɛn cɛ wä pastor. Pastor ɛ dak mi cɛ ka jiäkni kɛ ŋu. Cɛ wä yak cɛ ɛ man jiäkni, ɛ man jiäkni. Cɛ lat kä mi ŋuan lɛl ni pastor. Mani mi ŋuan lɛ pastor a lɛl. Cɛ dan cɛ wä cɛ ni cɛ dan. Cɛ dan. Lakin ci ŋuan, ŋuan, ci ŋuan ni. Ci wut ci ŋuan. Bɛ man ba lat ni bɛ pastor bɛ lɛl ni bɛ wä rɔn ni bɛ luny jɔk run bɛ lat ni wä la. Wan cɛ mi ya kuany ni man. Mi pastor man ya jɔk ji̱n. Mi ŋut i̱ cɔw ni i̱ ciek. Kɛ nɔ ji̱n puɔ̱nydu ci ji̱n nɛ cɔw. Man jiäkni. Kɛ nɔ mi ji̱n puɔ̱ny cɔw man jiäkni, then you have no difference. Yɛn ɛ man jiäkni, ɛ man jiäkni, ɛ man jiäkni, cakɛ. Kɛ nɔ dhɔru kɛ liw kɛ dee ni, ca dhɔr jiäkni. Tha̱a̱ŋ wä la bi yɛn bi yɔm tëë ji̱. But indirectly, la bi yɔm tëë na kam ni. Ca kɔn jiök ruac ni pɛli. Cok 13 bäth 21. Ɛ wä yɛn pa̱nykun ciɛ rɔ luk. Car ni kɔ. Cɛ kun diaal ti bi car ti bi nɛn cɛ wä la riek kɔrä. La riek mi gɔaa. Ɛ wut kɛnɛ nɛ. Ɛ wa ji̱n puɔ̱nydu mi däk rɔ ni ciaŋ wä ji̱n jiɛki. Ɛ ni la lä kɛ rɔ ni ciaŋ wä tëëkɛ luaŋ kɛ ɣöö bɛ ji̱ ka̱m nhial kä tëëkɛ luaŋ kɛ ɣöö bɛ ji̱ la piny. If you think that you are stupid, you will have for the very end, you will be stupid. But if you think that you are very good, you are created in the image of God, ca i̱ jak kɛ cäŋ Kuɔth, ɛ ji̱n puɔ̱ny Kuɔth, ti puɔ̱nydu ti kɛ luaŋ kɛ ɣöö bi rɔ ji̱ rɛy ri. In other words, we are inviting problems into ourselves, into our house. Nɔŋ kɔn rik, nɔŋ kɔn kɛ raar, kɛ banɛ kɛ nööŋ ni dhori kɔ. Wa ji̱n cäri, ɣöö raar in bi gɔaa, ɛ ji̱n ciaŋ in ti. Mi la yɛ bä nɔŋ, Paul jɔk kɔn inɛ, I can do all things through Christ that strengthens me. Dee ŋuak bia dee kɛ luɔ̱ŋ kɛ lätni, kɛ luɔ̱ŋ Yecu in dan i̱ ci bä kɛ. Ɛŋa kɛ wal kɛ kɔn? Mi dɔ̱diɛn, ŋuandiɛn, rit jɔkdiɛn. Ca wä car ni. Cɛ wä cär kɔn, ti car kɔn kɛ. Ti car kɔn kɛ. Car kɔn ŋu? Car kɔn ti gɔw, kiɛ car kɔn ti jɛ. Mi car kɔn ti gɔw, bi ti gɔw bä bikɛ ben kɛ kɔn. Kɛ mi car kɔn ti jɛ, bi ti jɛ bä bikɛ ben kɛ kɔn. Paul ɛ jɛn nɛ kä ji̱ Pilipian ciök 4 Verse number 38. Fix your eye on Jesus. Ca̱ru kɛɛliw, tëkdu kɛɛliw, lät ni ɛ ti Yecu. Baibol jiök kɔn nɛ duaŋ ti ba lɛ ji̱ go̱rɛ jɛ ba kam jɛ. Thiec jɛ ba kam jɛ. Walɛ. Wä dɔ̱ŋ ri ti kɔn te kɔn dhil kɛ kɔn go̱rɛ kɛ tɔ. Kɛ kɔn go̱rɛ kɛ tɔ kɛ kɔn nɔŋ kɛ rɔ raan tɔ. Mi nhiam thilɛ raan mi te baaŋ kɛ thil problem. Kɔn diaal te kɔn ri ŋuan ti tiɛɛk kɛ. Mi nhiam a wä ban thil mal te wä bi kui̱ te thil mi nhiam mi te kɔn kɛ riɛk mi ŋɔɔk kɔn mi tɛk pen kɔn cɛ. Mi thil kɔn liɛm. Gua̱n jek ŋa̱c ni ro̱o̱ tha̱a̱ŋ thi̱n. Mi ci ro̱o̱ moc kɛ ta̱a̱ in kɛ ɣöö bi lɔ̱ɔ̱ŋ. Rik ti ŋuan rik kɛ ben kɛ kɔn. Ɛ walɛ. Kɛ kɔn. Cakɛ la kɔn. Cakɛ cɛ kɔn. Banɛ wä raar ci rum bä kɔn. Kiɛ banɛ ben jek kɛ ɣöö nɛ ɛ rik ti tuɔɔk kɔn dɔ̱. Idɛ tiɛk ruɔ̱k bä idɛ kɔn wä thi̱n. Kɛ cɛ ni cu kɔn ni. Palä kä thiec Kuoth ni ciaŋ. Ɛ ɣöö i̱ kɛ kɔn thi̱n kɔn ca tiam. Tiam ni kɛ kɛ Yecu. Kɔ man kɛ tɛk kuaal ɛ bi thik kɔn kɔn lɛ kɔn kɛ thik kɔn car kɔn kɛ thik kɔn ba kɔn ba nɛn kɛ kɛ kɔn kɛ ba kɔn nɛn ɣöö kɔn diaal kɔn ti kɔn Yecu. Kɛ ci Yecu kɔn ni palä. Kuoth mi te buɔ̱m mi leny buɔ̱m ti diaal, liakɛ ji̱, la kɛ ji̱ te pa̱a̱c. Riet kɛ riet ku. Cakɛ nyuak warɛ kɔn nɛ lɔkɔ. Ci rɔm kɛ wä dee gua̱a̱th jek rɛy lo̱cni kɔ, kɛ bak rɔ lo̱k, kɛ rɛy ti nɛy thi̱n. Warɛ kɛ wä lo̱k thi̱n thi̱n, kɛ bi kɛ gua̱a̱th. Luaŋ kɛ wä dee a yuk kɔ. Mi dee ni yɛ da̱a̱k warɛ, kɛ rɔm kɛ nɛ kɛ wä lo̱c yɛ kɛ. Kɛ mi dee ni yɛ rɛy warɛ kɔ jɛ. Kɔ mi gua̱a̱n jɛn kä miɛt wä ka rɔm kɔ mi ciaŋ. Bakɛ cu jɔɔc ni ciaŋ. Wä kɔn nɛ ku ti ci mɛk, ti ci cɔl, ti ci kɔk kɛ yɛ. Luaŋ wä ba yɛ ku ka buk kɛ mi ciaŋ. Cɛ Yecu kɔ mi.